ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯏꯖꯒꯦ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯖꯔꯛꯄꯗ ꯍꯩꯖ ꯁꯤꯡꯖꯗꯅ ꯑꯩ ꯂꯤꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯣꯟꯅ ꯄꯥꯝꯖꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯔꯥ ꯂꯣꯟꯅꯗꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯊꯥꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ 5 ꯄꯣꯛꯑꯦ 5 ꯄꯣꯛꯄꯁꯤꯗꯅꯦꯀꯣ 5 ꯄꯣꯛꯄꯁꯤꯗ 마기 5세 보가 5 보여 아도 마사 마마마 빠치 로 아니막시 불럽시 그래요 아데 아니막시 불럽시 기베데기 마치 아니막시 불럽시 그래 아도가 마치 가만 또게 하베다 이나 가라 군바 닥터라 아마기 이뭉나 마자누파 아도음바치 요호레버 자르바 도마치 요호부데기 아데기 마자누파 지 요호부데기 마치 자우레 이뭉 만웅시다 가라 자우라가 이뭉시기 것이 와시다나 아데기 생독 이뭉시기 비주 비잠다나 마치 레헬레버고 레헨다나 마치 이뭉시기 타방앙 떠우다나 코타나 마치 떠우다나 레이베데기 마치 자우레 가라 자우레 누피 안강 티베 야레 누피 자기 누피지 티럭버두다 누피 아마 티럭버지다 마코이 이몽기 마타우두나 마옹두나 누피시 레닝다다나 마나 레닝다버데기 모기 마타우두 우버데기 레닝다다나 누피시 satkhre adui makhada nupi amamu thire bako amamu thibedegi nupi ji thire thibedegi kamaina tauge habeda nupi se kaina kalle kaina katana masi laiminare imungji kochi wasitana khotana thabangang tawdana laiminare ba matamsida 마지 마사시 와이 창학들에 가박지 붙을래 아데게 뭐 이뭉지나 가만도 칼래 마시나 마사시 떡설라버니나 아두나 막고 망원다 이뭉시다 마기 샤바듬 떠고도래 거기 샤바 떠고디라 샤바 떠고디 하루가누 하이드나 뭐기 이뭉시 따나 그러면 또라가 마치 단톡히지게나 칼래. 그러면 또라가 단톡히지게나 칸바데기 마치 칸바데기 뭐지 따나라가 마기 공당 공득이 영찰래. 고디먹다 마나 떠우떠우 고디먹다 로이니 영찰래. 대 나이래 라이방 강학들에 너피지주 아데기 마치나 하래. 마기 너피에 시부 nanga laiminarabadi nang napunchigi mi wararoi hogotpa ngamaroi nang pachi mangani haiduna nupi ese tindojo haire nupi je tindojo na haiba kanda mana haire aidi nupi tindopa ngamoi ai ichi hoida waragasu ai lejerurage haire ade mayam chandana ibungo nangu pisak pingai de chaunara ba yogle khole hare nangi thapa mahapige khopige narang pabungjina haidan khotana tawraga nang nupi gidamukta mai tawdi nangi na punchi mangani haire karigino de moide chenjau pai laibe nupi de eta huji chibu janinga leitadana eta paro haibe yamna nangbe imungma ohi aduna madu lawrurabadi magi hawat pangamaroi 하이드나 뭐이시나 누파시다 자자 와지 하이전비드나 누파시다 지막 틴독죠 하이드나 마지 남난 틀랄래 아데 누파시나 카페 아이기 이마이파 아포파 이마이파도 레임바 따라가디 아이 수마이나 떠오르고 하이드나 마지 카페데 누피드주 카페 아데기만 하레 낭제 아이나 그동안에도 아이나 다도 거도 보났대 하이다는 피지게 하이다는 마지
matam kharagi ai thabak simaga tawkhige aduga matam khara sidai ma yum sida lairo aisha dum lake haidana ma je matam je ima ji dahare mama ji dahare ma adwain tawdana yuma chama saraga lairo haidana phare na haina dana yana dana lae ma je marama ta lagdana khotana tawre matam sida imung asina mu pau je tare sumain tawdana challe khole dum dora da tore tarapodegi ma je imung ji saulandana ma je mana chapasi yenchendana mi ma thadana ma je adwain tawre adudegi ma je mi ma thadana tawdegi tawdana ma je chalhandre adai chalhandre adegi matam khara leraga angang ase nare eba naraga doctor da matam khara taran kuni mu leire eba nga je layeng dana adai angang je layeng dana laiminaba kanda maga di yam amna nungsinna jaribani na ma hanjana bagi leminabagi phibam da tare leminabai phibam da tarak tan ma yum sida mana pusalaba kan sida karigi pusala ino hairuna nangna ma pusala abdi nangina punsi mi wara roi nang soidana mangba tare haujamak tindu so hairuna nai khalle emu so atta chena chela indumudi amagi phosugong beli ada mai tawdana nungalaga namdana tindu hollebako ada mana haire ai yumsima yum jam tang hojiki sina haire yum jam tang sare haraga akoi ani leiminaraji aduna nang nungai taba tawranu haidana maje admai haina dana yamna thamoi soknaba haitare ko yamna thamoi soknaba ai ima ipa to laijaramadi ko namana thamoi sokna kappaga mana maje thalamaga nupiji thalamaga maje chakre adai sakhibe dei maje khara nupijina angang ase masada phawai phatawai tawbnena nga je posallaga maje amu lae lakpo matamjidadi kamai tawre ngarang nupi sendana kaina ka khare nangna kaido kula ino hai adede angang juma sangamde haiduna ilakpane na hai ado nupana nupi thiraga kappa hona bara chalo hoiti nupa to ma nupi magala longna laina dana loy lai hrabani kara katana haidana yamna thina chairaga am tanthopire adai tanthopibedegi ma si kamana tawge habeda amacha che phisalo ja anga do chauna ba yo phisalo ja dana mi gi phoksulo lon dana de ki phi khre cha dana khotana anga je gi ona dana ma je tawre khole de gi tawdana anga je puk chaure chauro ko matam sida chaure anga je gi khara khara budi lai se tamna bane khona ne na khara ga phisano cha de dum thile adamai tawdana tawbedegi angang se lai chabi macha phare lai chabi macha phare haraga ma che lohongo matam sida nupa men da hongo matam sida mayam thare mayam na dan pire adegi ma che adamai tawdana tawdegi ma je khara lai ga macha nupa ko macha nupa ko le hadana ipategi nupi sina chawdewan kharadana macha ma sipulaga hanna pogengde macha gi phung kan phumta ju kari mai tampiyuna khopiyuna na haidana chawdewan karana magi nupi sina challe haraga mangonda tathi tawoina khana jene thole adudegi di pura moisi tanare tanagi bedegi na nupi sima hujiti nonga khare aduna nonga kharabani na hujiti pura tawduna angang ase mapa ama asa laijadabadu haidana adwana yamna to tana leheure ma chana pisi adegi kari hari laire baga ina khunbaga laire baga ina khunbaga di ina khunba chenjau waiba ina khunbana laire bajibu kashu leitana khalle ha magi nupi adu nusina jagaba adu thamoi sona kaina khiba nupi adu kari marangino da masi yamna laire ba moiram bagi moina ayamba
ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯥ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯗꯦ ꯈꯣꯡꯌꯥꯠꯐꯝꯒꯨꯝꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯤꯖꯒꯦ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯔꯥꯎ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ